إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, ser, kan nou ti ariv kot parmi bann aksion ki ena dimoun li kapav panse, be lefe ki imam la, li fer enn aksion dinovasion, sa ki nou apel enn bida, eski sa dimoun la kapav fer swalat deryer li? Isi, kan nou pe koz bida, nou pe koz bann bida ki pa tir dimoun la dan din. Bann aksion ki pena okenn relasion avek din, zot pran li kom bann ibada. Nou kone imam dan nou landrwa koumsa. Eski nou kapav kontign debout deryer li pou fer swalat, kouma nou ti dir, ser frer, ser, si nou dan enn plas kot ena samem kalite imam, pa lakoz imam la koumsa nou kit jamaat nou ale. Kifer? An premie, kan nou ti get bann prev, nou ti get Imam Bukhari, rahimahullah, limem, dan so bann sapit, kan li finn amenn باب إمامة المفتون والمبتدع. Al-maftoun vedir enn kikenn ki pe pas dan enn moman de fitna, oubien enn kikenn ki finn fer enn bida. De la, li amenn parol Hasan al-Basri, rahimahullah, kan bann la ti poz li lakestion, eski nou fer swalat deryer enn dimoun ki fer bida? Li finn reponn, fer swalat par deryer li kan so bida pou li. Kifer? Parski pran depi debi di swalat ziska lafin, depi Allahu Akbar ziska Assalamu alaikum wa rahmatullah, li pa kapav invant nanye dan namaz la li. Avan li koumans fer swalat, li ava azoute, kan li fini fer swalat la, li ava azoute. Me dan namaz la mem, li pa kapav azout kiksoz, li pa kapav azout nanye li. Donk, se pou sa, prev pli for ankor, se kwa? Se ki, sa ki Imam Bukhari, rahimahullah, li amene, e sa ki mo ti explik li ladernie fwa, se kan bann la finn zwenn pou touy Othman radiallahu anhu. Zot pe asize alantour Othman radiallahu anhu omilie zot. De la ki Ubaidullah ibn Adi dir li, bann la pe debout kom imam. Ki nou fer aster nou? Li reponn, li dir, swalat se meyer aksion ki bann dimoun fer. Kan bann dimoun fer bon aksion, fer bon aksion ansam avek bann la, e kan bann la fer move aksion, res lwin de bann la zot move aksion. Sa pou montre nou, ser frer, ser, kouma nou finn dir, ki si dan mo landrwa, ena enn sel masjid, ena zis sa. Pa lakoz sa, mo fer namaz dan lakaz. Sannla li pli grav. Pa lakoz mo imam pa lor mem lekol de panse ar mwa, mo imam, li fer bida, mo fer namaz dan lakaz. Non, sa li pli grav. To bizin vinn deryer imam. Kifer? Parski kouma nou finn get li ankor, se Hafiz Ibn Hajar, rahimahullah, kan li explik parol Othman radiallahu anhu, li dir, dan sa hadith la, ena prev ki fer swalat deryer enn imam ki li makrouh, fer swalat par deryer li, sa li meyer ki pa fer swalat an jamaat. Kouma nou ti dir ki ena bann imam kan debout, li fortman rekomande ki nou ranplas li par enn lot. Li fortman rekomande ki nou ranplas li par enn lot. Me sinon, inn ariv enn ler kot pena personn, oubien nou dir li koumsa, limem ki inn aranz masjid, limem dirizan, limem prezidan, limem tou. Kouma ou pou tir li? Li kapav dir ou sot dan so masjid tou. Donk sa dimoun la, lerla ki nou bizin fer? Fer namaz trankil deryer li. Sa li meyer ki ou al fer namaz la tousel aster. Sa li meyer ki ou al fer namaz la tousel, pou montre nou kouma nou ti arete ladernie fwa, sa se pou montre nou gravite fer swala tousel. Imazinn ou pou bann ki pa fer aster. Pou bann ki pa fer ditou. Nou kontign, ser frer, ser, par nou dir, lor dernie sa ki nou ti pran, se enn sel hadith. Kan enn sahaba ki dan swala, li finn kras par devan direksion qibla. E sa kouma nou ti dir, pa zis dan swalat, me li pa rekomande pou enn kikenn li kras devan oubien dan so drwat. Touletan kan nou krase, nou kras dan kote gos. De la, kan enn personn finn fer sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apel so bann dan so tribi, dir zot, ki sa personn la pa debout kom imam pou zot. Apre sa, mem dimoun finn oule refer swalat, vre debout kom imam. Bann la finn dir li, le mesaze d'Allah finn anpes nou pou les twa fer imam. Li finn retourn ver le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e alor le Profet finn dir li, wi, mo finn fer anpes twa, parski to finn aport ditor a Allah ek so mesaze. Get sa aksion la la. Li zis inn krase. Zis sa aksion la ki interdi, inn fer li perdi so plas imamat. Pa dan ninport ki plas la, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Si nou get hadith la kouma li ete, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn mem demann li, be to'nn fer tawba, eski to pou refer sa ankor? Li ti kapav demann li. Me sete lokazion pou ansegn nou ki enn personn kan finn fer enn kiksoz ki pa bon, sa ki nou pe dir fer ditor Allah ek so mesaze, kouma nou kapav fer ditor Allah ek so mesaze nou? E dan soura 33, soura Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walladhina yu'dhuna Allaha wa rasulah." Selwi ki fer ditor Allah ek so mesaze. Kouma nou fer ditor Allah? Se pa par fer bann kiksoz ki bann la finn interdi nou. Kan sa dimoun la fer sa, a se moman la, ant parantez, ki apel li dan sa fason la. Lefe ki to'nn tom dan enn pese, to'nn tom dan haram, e li enn haram flagran. Tou dimoun dan lasosiete pe trouve to travay haram. Tou dimoun dan lasosiete pe trouve to lakaz ena kiksoz haram pe pase. Kouma to pe vinn debout imam pou mwa, ser? Se mo namaz sa. Donk, mo konserne lor selwi ki vinn par devan. E parey koumsa mem, ser frer, ser, me la, fodre pa, on dire, kouma nou dir, si enn kikenn ki finn fer enn aksion ki pena dan din, finn arive, inn les li, nou pran li imam dan haram. Nou kone so travay haram, pwin, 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 pwin. Nou'nn ale, nou'nn apros moutawalli, nou'nn dir li, get sa, met enn lot frer dibout kom imam. Parski sa la, dan so lavi, kouma gete, get kot li travay. Malgre sa, bann la dir non, les li debout imam. Ki ou fer, ou kit jamaat, la osi ou pa gagn drwa kit jamaat. La osi ou pa gagn drwa kit jamaat la. Se dan sa moman la mem kan bann la finn demann le Profet sallallahu alayhi wa sallam, get ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam reponn zot, dir, "Yusalluna lakum fa in asabu falakum wa in akhta'u falakum wa alayhim." La aster, li vinn enn hadith zeneral pou bann imam. Bann la pou fer swalat kom imam pou zot. Bann la la, se kisannla la? Bann ki makrouh pou fer swalat deryer zot. Pa enn, vedir detestab. Me selman twa, to bizin pa rat jamaat, twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si bann la fer bien, sa li pou kont dibien pou zot. Si bann la fer erer, sa pou kont bien pou zot, e sa pou kont kom erer pou bann la, pou bann imam la. Se sa ki nou dir, kan enn kikenn debout imam, li gagn sawab so namaz avek tou dimoun ki pe debout deryer li. Me kan li fer erer, li gagn so erer avek erer kisannla? Tou sa dimoun ki pe deryer li la. Erer la pa vinn individielman lor ma'moum, lor bann ki pe swiv imam. Li gagn sawab, li gagn zot tou zot sawab. Kan li fer erer, bann la pa gagn erer zot, hein? Sa retourn lor li. Sa hadith la pou montre nou, ser frer, ser, demin ena enn imam ki ni makrouh debout deryer li, me dan nou landrwa ena enn sel masjid. Kot nou pou ale? Wi, si ena deziem masjid, nou prefer al dan deziem la, si li ena tou bann regleman din. Me si pena, ser frer, ser, ariv ki ariv lor imam la, tank li pa pronons bann kiksoz shirk, nou pou bizin kontign fer namaz, nou pou bizin kontign fer namaz deryer li. Se pou sa ki dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man amma an-nas fa asaba al-waqt falahu wa lahum, wa man intaqasa min dhalika shay'an fa alayhi wa alayhim." Selwi ki debout imam pou bann dimoun e li fer swalat la dan so ler, sa li pou li e pou bann la. Si li diminie kiksoz ladan, so pese li pou li, pa pou bann la. Si li fer kiksoz dan namaz la, pese la vinn pou kisannla? Pou li, imam, e non pa pou bann dimoun ki vinn alaryer li. Sa ki nou ti bizin termine pou semenn pase, ser frer, ser, vedir pou nou li kom swit. Ena bann personn ki li pa rekomande nou fer swalat deryer zot. Me fot dalternatif, mem sa bann aksion la, ena bann lezot prev ki montre nou fer namaz deryer li, parski to pena okenn plas pou to ale. Lor fot dalternatif, fodre pa to fer namaz tousel la osi. Fodre pa la osi nou fer namaz tousel. Mem imam la, koumsa nou pou bizin kontign fer swalat an jamaat. Si nou get li lor regleman din, li dan pese, li finn fer bida, malgre sa nou pe bizin fer namaz deryer li. Imazinn ou sa dimoun ki pa fer namaz deryer enn imam, lakoz so problem personel. Imam la mo vwazin sa. Sa souvan mo gagn lager ar li. Lakoz sa mo pa fer namaz deryer li. Be kot to fer? Mo fer mo namaz lakaz trankil mwa. Eski sa dimoun la, li pou kapav debout devan Allah, li donn sa repons la? O Allah, mo'nn gagn problem vwazinaz avek li, mo vwazin sa, oubien mo garson, mo tifi, so vwazin sa, li'nn mal azir avek mo bann zanfan, mo pa fer namaz deryer li. Parmi bann kiksoz ki amenn nou a reflesi lor la, ser frer, ser, se kouma raporte par Umair ibn Hani, li dir, pandan ki Al-Hajjaj ti asieze Az-Zubair, e ki lakaz de Ibn Umar radiyallahu anhu ti trouv ant le de, mo finn temwagn li fer swalat parfwa avek sa bann la, Al-Hajjaj, e parfwa avek sa bann la, Az-Zubair. Get sa. Nou gagn sa dan Ibn Abi Shayba. Li bon nou konn li aster, ser frer, ser. Ofet, nou gagn bann liv hadith. Bukhari, Muslim, Abu Daoud, An-Nasai, Tirmizi, Ibn Majah. Nou gagn ankor Musnad Ahmad. Nou gagn ankor Mustadrak Al-Hakim. Nou gagn ankor bann lezot hadith. Bann liv hadith. Answit, hadith se kwa? Se parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me bann parol, bann aksion de bann sahaba. Bann aksion, bann parol de bann sahaba, wi, ena ki vinn dan bann liv hadith, kan aksion la finn pran plas dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ou kan ena lalwa ladan, li dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn arive, bann sahaba la finn koz sa apre. Me kan finn ariv bann aksion individielman, dan lepok bann sahaba zot mem, zot mem zot inn koze, zot mem inn pran desizion. De la nou gagn sa bann liv ki nou trouv Ibn Abi Shayba, Abdul Razzaq, Ibn Abi Layla. Sa bann liv la, zot amenn bann athar. Athar se kwa? Athar se bann parol de bann sahaba, se bann aksion de bann sahaba. Apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ale, zot bann aksion ki'nn pase dan zot lepok, bann desizion ki zot bizin pran dan zot lepok, lerla ki nou gagn sa bann liv la. Vedir demin kan ou trouv referans Abdul Razzaq, Abdul Razzaq, me se kwa sa? Abdul Razzaq, se parmi bann liv, kouma Ibn Abi Shayba, kouma Ibn Abi Ya'la, ki ofet li finn amenn bann aksion e bann parol de bann sahaba. A lexanp de sa ki avek nou. Nou pran li, Ibn Umar radiyallahu anhu. Ibn Umar radiyallahu anhu, se kisannla? Enn sahaba. E kouma, alhamdulillah, nou'nn sit li plizier fwa, se sel sahaba ki'nn met pli boukou sunna an pratik. Li ti ankor peti, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi, li'nn aprann avek bann lezot sahaba, li'nn kontign met bann sunna la an pratik. Daraja ki ena, ser frer, ser, li garson kisannla? Umar radiyallahu anhu. Ibn Umar radiyallahu anhu, kot li ete? La pou nou konpran kot li ete, li dan Madina. Answit, kan Umar radiyallahu anhu finn vinn avek parmi bann sahaba, li dir zot koumsa, be fitna la, kan pou arive sa? Bann la tous li dir li kouma, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Umar, ant twa ek fitna ena enn laport." Vedir, once ki to mor, la fitna koumanse. Donk, si kouma Umar radiyallahu anhu mor, tou fitna koumanse. Mazinn ou si, pran depi lamor Umar radiyallahu anhu, fitna finn koumanse. Be 10 an, 15 an, 20 an apre so lamor, fitna pou vinn pli boukou. Parmi bann kiksoz ki arive, ser frer, ser, get Al-Hajjaj. Al-Hajjaj, se kisannla? Ofet, li finn pran le nom Al-Hajjaj ki koni. Se Al-Hajjaj ibn Yusuf. Li finn pran nesans lor 40 Hijri, li mor anviron 96, 95 par la. Al-Hajjaj bin Yusuf, se bann ki, wi, get ki zot ete la, lefe ki li ne lane 40, vedir li vinn dan bann tabi'in la. Me selman, li parmi bann pli gran dezobeisan ki ti ena dan sa lepok la. Parmi bann pli gran dezobeisan. Ou kone a ki pwin li enn dezobeisan? Get lakaz Ibn Omar kot trouve, ant li avek Az-Zubair. Kifer selwi ki pe raport sa, li'nn amenn lakaz Az-Zubair? Li oblize ena enn relasion ar Al-Hajjaj. Sinon, li ti kapav dir, li ti pe res pre avek lakaz Al-Hajjaj. Non, li'nn amenn li. So lakaz ti trouv Al-Hajjaj ek Az-Zubair. Az-Zubair, ser frer, ser, se parmi bann ki finn temwagn bann batay dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Limem li, Ibn Zubair, so garson, li ti dan Irak. Kan Al-Hajjaj bin Youssouf al avek Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan, se kisannla, kan bann Abbasid finn pran kalif pe vini mem, pran depi lane 60, 64, zot pe vini mem, zot koumans bate, touye, tou sa ki ena la. Enn fwa zot lafami res alatet. Sa nou bizin retourn enn tipe ver listwar. Abdul Malik ibn Marwan, li dir avek Al-Hajjaj, "Al touy Ibn Zubair pou mwa." Zanfan sahaba la. Li dir, "Al touy li pou mwa. An retour, mo met twa alatet Irak, alatet Taif, alatet Hijaz," vedir Makka, Madina tou. Get kouma santaz sa lepok la ti pe roule. Sori nou dir li, azordi nou pe koz fitna. Fitna la depi lavan ti ena li, ha. Fitna la, azordi nou ena fleo, nou ena so kouma, nou pe dir nou ena fitna. Ser frer, ser, pli gran fitna, se sa ki tous nou din. Pe al touy zanfan bann sahaba la. Pou ki ete? Pou nou vinn alatet de Madina. Koumsa ti ete la. Letan li'nn ale aster li, de la ki sa parol la vini. Ibn Umar kot reste aster li? Li res ant lakaz Al-Hajjaj ek lakaz Ibn Zubair. Li res ant zot de. Vedir enn sahaba so zanfan isi la. Li ena enn daraja. Isi kisannla ki ena? Relir parol la aster. Li dir pandan ki Al-Hajjaj ti asiez Az-Zubair, vedir li vini pou touye li, hein? Parey kouma bann la ti asiez Othman radiyallahu anhu. E ki lakaz Ibn Umar ti trouv ant le de. Ki li dir, mo finn temwagn li fer swalat parfwa avek sa bann la, avek Al-Hajjaj, e parfwa avek sa bann la, Az-Zubair. Enn Ibn Umar debout deryer enn Al-Hajjaj, wi, ser frer. Wi, li'nn debout deryer li pou fer swalat. Donk sa pou montre nou, se pa kestion zis daraja aster, mwa mo enn sahaba. Se pa kestion zis dezobeisans, me mo namaz an jamaat pas avan tou. To dezobeisans, li pa rekomande mo fer namaz deryer twa, me selman mo pena personn, se pou sa ki mo pe fer swalat la deryer twa. Se de la ki nou trouv par lord Allah, alhamdulillah, ser frer, ser, valer de sa parol la, kan li finn presiz sa pwin la. Efektivman, zis kelke tan li fer swalat laba ki fer, parski apre Al-Hajjaj finn touy Ibn Zubair. Answit, limem li, Allah subhanahu wa ta'ala finn teste li, li finn gagn boukou malad, e parmi bann fitna ki finn ena touletan apre ki Ali radiyallahu anhu finn kit dunya. Donk, kan nou retourn dan le size, ser frer, ser, nou trouve si enn Al-Hajjaj bin Youssouf, bann la ti pe fer swalat deryer li. Azordi nou, eski nou problem personel kapav fer nou rat enn jamaat deryer sa imam la? A okenn moman sa pa pou tini devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ou dan lot fason, kouma Zaid ibn Aslam, rahimahullah, li dir, Ibn Umar ti dan lepok fitna. Normal. Si ou pe trouv pe al touy sahaba zot zanfan, be ki ou atann depi bann dimoun parey? Li dir pa ti pe ena okenn amir exsepte ki li ti pe fer swalat deryer sa amir la. Vedir selwi ki, fer bien ladiferans, pa kalif li pe koze la, amir. Amir se kisannla, selwi ki pran enn landrwa. Li'nn pran Koufa, li'nn pran Basra, lot la li'nn pran Taif, sa li'nn pran Makka, sa li'nn pran Madina. Donk selwi ki alatet, sa ki nou, par exanp, nou kapav dir lemir la, samem ki vinn amir la la. Amir la, kelkeswa lapersonn ki vini, Ibn Umar ki pou fer? Pou fer namaz deryer li. Ibn Umar. E pa zis fer namaz deryer li, e li ti pe mem donn li so zakat. Pou montre nou, ser frer, ser, kan to finn ena sa kalite la dan twa, mwa mo anba twa, mo pou bizin swiv twa. Nou kontign, ser frer, ser. Se pou sa ki Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, nou presiz li ankor, fer swalat an jamaat, li meyer ki swalat ki enn personn fer individiel. Mem si imam la li enn fasiq. Vedir mem imam la ou kone ena boukou dezobeisans. Vedir li fer so sink swalat li. Me apre namaz, li viv lavi. Mem sa, si pena personn, li pe debout imam, debout deryer li. Sheikh bin Baz rahimahullah, ser frer, ser, get kouma li presiz li aster. Sirtou, kifer, parski Ibn Taymiyyah, get konbien tan inn gagne, plis ki 800 bann ane. Aster kan nou pe koz Sheikh bin Baz rahimahullah, nou pe koz lor 20, 25 an. Li enn tigit pli kontanporin, get ki li dir. Kisannla parmi bann imam ki pou esape depi fisq? Tann sa premie parol la. Man yuslim minal a'imma minal fisq. Ki sa imam ki pou debout dan swalat la, ki pa pou tom dan pese la? Si ou resi gagn li, nou tou fer namaz deryer li. Li dir, wala siyama akhir zaman. E sirtou dan lafin ditan. Pa sa ki nou pe temwagne azordi? Pa sa mem ki nou pe temwagne azordi? Li kontign lopinion ki dir ki swalat par deryer enn fasik, li pa konte. Li dir sa lopinion ki dir sa la, ena enn gran anbara e difikilte ladan. Ki imam ki ou pou al debout, li pa'nn fer erer, li pa'nn fer pese, li pa finn fer kiksoz? Tou ladan la, wi, non? Tou ladan, ser frer. Donk, li dir sa lopinion ki dir pa gagn drwa debout deryer enn imam ki fasik, nou dir bien, si ena enn lot masjid ki ena enn pli bon imam, ki nou fer? Dan lot kote. Me, fot dalternativ, ou swalat deryer li, se pou sa li kontign, li dir, alor lopinion ki korek, se ki swalat la li konte, me bann responsab ki okip masjid, zot bizin swazir kisannla pou met kom imam. La li retourn li lor bann responsab, me sinon pou nou, nou swalat, ser frer, ser, et sir, mem imam la enn fasik. Enn fasik se kwa? Enn kikenn ki ena fisq. Fisq se kwa? Se bann dezobeisans okler. Se bann dezobeisans okler. Mem imam la koumsa, ou swalat deryer li pou konte, me pa fer sa vinn enn rezon pou ou rat swalat an jamaat. Apartir de la, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki, alhamdulillah, nou gete ansam, se kwa? Kisannla pli merit pou debout imam? Klas li bien dan nou latet, hein. Dayer, pa aprann par ker la. Nou, nou bizin zis konpran nou. Enn fwa ki nou konpran, dan lapratik, nou regagn nou leson. Dan kwa? Dan lapratik. Vedir demin, kan nou pe al, kouma nou dir, nou pe sorti an fami, letan nou pas kot enn masjid, lakoz nou trouv enn paviyon, nou trouv so kouler. Ayo, ayo, pa aret la, pa fer namaz deryer bann la, mwa. Ou remazinn, leson la revini. Non. To kone si enn Ibn Umar finn debout deryer enn Hajjaj, be, arete nou fer namaz. Parski mo namaz an jamaat pli inportan ki mo fer li tousel. Sa, dan sa fason la, se dan lapratik, ser frer, ser, ki leson la revini, pa memoriz nanye. Donk, par lord la, nou gete kisannla ki detestab, kisannla pa rekomande, me si pena personn, nou pou bizin debout deryer li, me dan lot fason nou get li, kisannla pli merit pou deboute. Donk la, kan nou pe koz lemerit, se kwa? Nou pe koz konsernan, vedir nou tou lor enn nivo la. La aster nou tou lor enn nivo. Nou pran enn lexanp. Kouma nou ti deza dir li, alhamdulillah, ser frer, ser, demin, nou al kot enn frer, nou manze. Linn invit nou, nou pa'nn al koumsa mem. Letan nou pe asize, nou, bann dan masjid, nou pe koze koumsa, nou trouv azan pe done, deser pankor servi. Si ena, hein? Sa pa. Wi, deser pankor servi. Aster ou kalkile, ou pou al swalat, letan ou pou retourne. Ou dir li, li koup sa. Nou dir, be, Esha mem sa nou fer li tar. Ena plas kot mwa, nou fer li taler. Ok. Letan ariv ler swalat, kisannla ki bizin debout imam? Ale koze. Koze. Propriyeter lakaz. Trouve ki apel kisannla merite la? Kifer? Parski letan nou gete, zot tou lor mem nivo, wi, non? Zot tou lor mem nivo, nou tou finn rat jamaat dan masjid laba, nou tou ti dan manze, be non, ena kikenn avi. Lakoz sa nou dir bien, kisannla ki pli merite, kelkeswa lapersonn ki prezan, so rien dir li koumsa, mem so soude, so sourem prezan, si to vinn manze kot mwa, to fer namaz deryer mwa. Sa lalwa din. Se kouma sak fwa nou dir li, lalwa din pa get lemosion li. Ayo, enn dimoun sot lwin. Me, anfin, kouma sot lwin. Me selman kot mwa, kisannla ki fer imam? Apart si mwa mo donn li lapermision. Pa to dres mousala, to koumans koste divan, to kot mwa. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki ena dan din ki pli merite ziska prev di kontrer, ki nou les enn lot personn ale. Apartir de la, nou pran li. Selwi ki pli merit pou debout kom imam, ser frer, ser, se nou pran nou baz de nou din. Se kwa? Se Koran avek hadith. An dot mo, selwi ki memoriz pli boukou Koran ek selwi ki konn pli boukou hadith. Sa personn la, li pli merit pou debout pou debout kom imam. De la, nou trouv kwa? Nou trouv valer. Valer de kwa? Avan nou get valer la, retourn ver soura 19, soura Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Maryam, ser frer, ser, soura 19, li koumans koz konsernan Maryam alayhis salam. واذكر في الكتاب مريم. Li explik evennman de Maryam alayhis salam, answit li vinn lor واذكر في الكتاب إبراهيم. Li explik nou ki etap Ibrahim alayhis salam finn pase avek so papa kan zot finn konverse. Answit li vinn واذكر في الكتاب موسى, e rapel dan le liv de Mousa alayhis salam. Li finn pas enn tipe lor Mousa alayhis salam, lor trwa kat ayat. Answit li vinn avek واذكر في الكتاب إسماعيل, e rapel dan le liv de Ismail alayhis salam. Allah subhanahu wa ta'ala montre nou kouma li finn pran pasians, li finn ordonn so lafami. Answit Allah subhanahu wa ta'ala koz, parmi bann rar ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala koz lor le profet Idris alayhis salam. Li dir, واذكر في الكتاب إدريس. Kan li finn fini avek Idris alayhis salam, get komie profet, apart premie, se Maryam alayhis salam, apart premie, leres tou profet ki'nn vini. E tou profet ki'nn vini, se tou kote misie, se pa enn preferans, me se enn kestion de responsabilite. E dan din Islam, tou responsabilite retourn lor enn misie. Toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor zot. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين. Sa se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor zot, من ذرية آدم. Parmi bann desandan Adam alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala kontigne e gagn sijda tilawat dan sa ayat la. Ok, toutswit, kouma ou leve depi sijda tilawa, vedir inn koz lor bann profet la, inn koz zot lavi, inn vini. Inn dir sa bann la, se bann ki nou finn donn zot preferans lor bann zanfan Adam. Li finn et swivi dan sijda. Swiv laksion, sa ki parl la ki nou apel dan din, ser frer, ser, سياق الآية. Siyaq se kwa? ساق يسيق vedir gid. Kan ou pe swiv enn ayat, pa get li kouma. Get dan ki direksion Allah pe amenn nou. Get dan ki direksion Allah pe amenn nou. سياق الآية, inn koz bann profet. Answit, inn koz, inn fer nou fer enn sijda. Kouma nou leve, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou dir, فخلف من بعدهم. Apre bann la aster. فخلف من بعدهم. Ou dire sa sijda la inn vinn pou koup sa listwar la net. Met enn sijda. Pe montre nou valer sa bann dimoun la, answit sijda. Letan nou leve, Allahu Akbar, pena bismillah, pena fer tasbih, pena fer dua istifta la. فخلف من بعدهم خلف. Apre zot, ena bann ki pou vini aster, premie kiksoz ki dir, أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Premie kiksoz ki zot fer, ser frer, ser, zot prat namaz. Ou kone, pa kapav atas sa bann profet la avek bann ki prat namaz la. Allah subhanahu wa ta'ala, par ki li koup li? Par enn sijda. Letan ou releve aster, ou'nn get tou sa bann lavi, sa bann profet la, sa bann etap, ou dire ou'nn gagn kontantman. Pou montre nou ki kiksoz ki pou elwagn nou avek sa sijda ki nou fek fer la. E avek sa bann group dimoun ki Allah finn flat zot la, premie kiksoz sa dimoun la pou koumans rat ki ete? Pou koumans rat namaz. Answit li vinn, واتبعوا الشهوات. Ser frer, ser, malerezman, azordi, nou rod sanz lavi apre nou fer namaz. Ofet, nou bizin koumans fer namaz, lerla li sanz nou lavi. Se pou sa ki kan rat namaz, lerla dimoun la swiv so pasion. Si so namaz ti la, li pou ena pasion li, me pou ariv enn moman so pasion pou vinn an akordans de sa ki din dir. Me le moman ki li rat namaz, أضاعوا الصلاة, li rat namaz, واتبعوا الشهوات. Apartir de la, to koumans swiv to pasion. Imazinn nou si namaz la ena sa linportans la. Sa dimoun ki pou debout devan la aster li, ki kalite plis inportan li pou ete alor? Si namaz dan din ena sa linportans la, sa dimoun ki pou gid ou pou fer namaz la. Sa dimoun la, aster, ser frer, ser, imazinn nou ki kalite ki li bizin ena dan li. Se li bizin konn liv Allah, li bizin konn parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn imam. Sa se enn imam. Trwaziem, ser frer, ser, selwi ki finn fer hijra an premie. Definitivman, de la nou pe trouve ki sa pa pou vinn lor nou, me pou montre nou ki alepok, ti ena komie ti fer hijra, e kan pou ariv pou fer imam, zot tou lor mem daraja. Katriem, selwi ki finn aksepte Lislam an premie, selwi ki finn aksepte Lislam an premie. Donk, kan nou get sa kat kiksoz la, ki nou trouve? Pou diferansie ant sahaba, nou koz Koran avan. Si tou parey, ki nou pou koze aster? Hadith. Si tou parey, nou aret lamem alor. Vedir bann sahaba konsernan konn Koran par ker avek konn hadith par ker, kouma zot ti ete? Preske parey, ser frer. Lakoz sa pou bizin al lor trwaziem, selwi ki inn fer hijra avan. Lakoz sa pou bizin al lor trwaziem la, la. De premie la, kifer inn fini ek de premie la, parski ou kone, ou dir kouma selwi ki konn Koran pli boukou, selwi ki konn hadith pli boukou, be pa fer nanye, res ankor enn 100 000 sahaba la. Res konbien? Res ankor enn 100 000 sahaba devan ou aster. Kisannla ki ou met imam la? Parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sot Madina, li al Makka pou li fer Hajj, dan Arafat, kouma li koumans adres avek bann la, ti ena anviron 140 000 sahaba devan li. Anviron 140 000. Bliye sa ki fini mor dan bann batay, bliye sa ki dan Madina, et cetera. Donk, pou montre nou a set epok la, konpetision ti pe zwe lor kwa alor? Lor konn Koran, konn parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou konn sa, ser frer, ser? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما." Selwi ki pli konn lir liv Allah, se selwi ki fer imam pou enn group dimoun. Premie sa, Koran. Deziem, si zot egal dan lalektir, se selwi ki ena plis konesans konsernan Sunna. Deziem la, si zot egal dan lalektir, vedir zot konn mem kantite soura, tou hafiz ena la. Ki ou pou fer aster? Gete kisannla pli konn bann hadith. Trwaziem, ser frer, ser, si zot egal dan konesans Sunna, se selwi ki finn fer hijra an premie. Si zot egal dan hijra osi, se selwi ki finn aksepte Lislam pli avan. Sa pou montre nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vedir kan nou pran li lor nou, ser frer, ser, sa ki pli merite, selwi ki konn pli boukou soura par ker, answit li vinn selwi ki konn pli boukou hadith par ker. Me sinon, konsernan hijra e aksepte Lislam, sa bann pwin determinan ki ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann kiksoz ki nou gete ankor, ser frer, ser, kan nou fer pou debout imam, se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan li dir, "فإن كانوا في الهجرة سواء فأكبرهم سنا." E si mem lor hijra zot parey, selwi ki pli gran ki debout imam aster. Get sa bout la, selwi ki pli gran. Ser frer, ser, azordi, nou pa pe dir zis pou bann la, pou enn moman, bliye sa, me selman ki enn gran dimoun reprezante dan din Islam. Esey pans enn kout, ki enn gran dimoun? Parski dayer, kouma nou al tande, ena pou dir, kone bann zenes dan Lislam, zot mem lavenir de demin, bann zenes, bann, li vre, alhamdulillah. Me selman sa vie dimoun la, to pa panse li ena enn daraja dan din? Oubien ou dire la, kan li fini sot lor 60, korek la, li fini koumans pe al lor parking la. Pa krwar sa selman. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la finn demann li, "Ya Rasulallah, ki bann pli meyer dimoun ki ena lor later?" Li dir, "من أطال سنه, selwi ki so laz pe avanse, وزاد طاعته, e li ankor pe res dan lobeisans Allah." Si ou trouv enn gran dimoun ankor pe vinn so fajar, so esha, kone samem pli bon dimoun, pli meyer dimoun ki ena dan sa sosiete la. Li demande, "Ya Rasulallah, kisannla bann pli move dimoun?" Li dir, "Selwi ki so laz pe avanse, li ankor pe viv dan dezobeisans Allah." Pa sagrin li. Ay non, li vie ou kwa, li pou marse vinn masjid gramatin la. Non. Be sannla kouma li fer li, li alor? Parski swalat, vinn dan masjid, se pa par konpreansion sa, se par formasion sa. Si depi tipti, mo fami inn grandi mwa, mo'nn grandi mo zanfan, mo tizanfan, ariv sa ki ariv, apar ena lager oubien ena danze, sinon lapli pe tonbe, nou mars dan kwin, nou an kwin, nou ale mo garson, me nou bizin al masjid. Si zanfan la inn grandi koumsa, demin ou kapav fer li lakoz enn briani rat namaz? Li pou dir, "Fale li rat enn briani." Me li pa kapav rat namaz. Me si li'nn trouv so papa, so dada, pa pou enn briani, pou salad la zot rat namaz. Dir briani la ankor bon, pou salad la. Swadizan bizin prepar salad, li pa al namaz. Bel khidmat li pe fer li. Be letan li grandi dan sa fason la, ki ou atann zanfan la pou fer pli devan alor? Samem ki pou arive, ser frer. Enn gran dimoun dan enn sosiete, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lakestion, "Ya Rasoulullah, be kifer ou dir zot, zot mem meyer?" Li dir, "Parski se bann dimoun, avan zot leve, zot pou dir Bismillah. Kan zot pou marse, zot pou dir Alhamdulillah. Avan li reasize, li pou redir Bismillah." Vedir se enn dimoun ki dan so sak aksion, li pou pronons non kisannla? Sa ki fer li vinn meyer la, la. Parski, e dayer nou temwagn li. Kan ou zwenn enn gran dimoun, eta, "Ayo, saki Allah, ayo, saki Allah." Ou, kouma nou dir dan langaz kreol, ou pe dir ki sa li pe plengne. Krwar sa ou. Ou pa pe remarke ki dan sak fraz ki li pe dir, ena non kisannla selman? Ena non Allah selman. Ena non Allah. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn li kom enn kriter pou demin. Nou pa pe kone kisannla ki fer imam, nou tou konn preske mem soura, nou'nn aprann ansam depi 40 an, 50 an, nou tou konn mem hadith, ale to pli gran parmi nou alor. Lakoz to pli gran parmi nou, gagn sa daraja la. E get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir dan lot hadith, li dir, "فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم." Relir hadith la. Kan ariv ler swalat, ki kikenn parmi zot donn azan. E ki selwi ki pli aze parmi zot, li fer imam pou zot. Ser frer, ser, diferans la, li kler. Li dir, fer koumadir Leprofet pe koz ar nou la. Li dir nou, kan inn ariv ler swalat, kisannla ki donn azan? Enn parmi zot. Vedir, mo get tipti alaryer, mo dir, "Donn azan enn kout." Mo get enn dimoun osi donn azan enn kout. Laport la ouver, wi, non? Li pa'nn met okenn kondision. Me selman kan inn vinn konsernan imam, li presize, wi, non? Kan eski Leprofet presiz enn kiksoz? Kan li pa inportan oubien kan li inportan? Kan li inportan. Ou pou trouv pou azan, li pa'nn presize kisannla ki donn azan la. Li'nn dir, "أحدكم." Enn parmi zot. Gete zot mem. Me selman kan inn ariv ler swalat la, kisannla ki debout imam? Sa ki pli aze, pou montre nou, ser frer, ser, se enn pwin determinan pou nou swazir nou imam. Parmi bann kiksoz ki nou dir, kan nou pe dir aze la, ser frer, ser, se ki ofet ki fer, parski touletan nou met sa ki pli meyer devan. Touletan nou met sa ki pli meyer. Kouma raporte par Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir, bann sahaba ki ti pe fer swalat dan masjid Quba, ti pe konsider sa personn la parmi le meyer parmi zot, e alor bann la pa ti kontan ki enn lot apart li debout kom imam. Masjid Quba, azordi nou trouv li pre avek Masjid Nabawi. Masjid Quba, se premie masjid ki'nn aranze dan Lislam. Kifer nou dir premie masjid, dayer li koumsa mem, se parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan Makka. Vedir Haram Makka ti deza la, wi, non? Ti deza la, pa ti ena pou aranze sa. Dan Baytoul Muqaddas ti deza la, wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn larevelasion. Lislam koumanse, wi, non? Dan Makka, ou'nn tann dir Leprofet inn aranz masjid? Pena pou aranz masjid. Me kan li fer hijra, lor semin arete fer swalat, lor semin arete fer swalat, me kan li'nn rant dan Madina, dan lenor de Madina, la li gete, li dir bann la, "Be, swalat kot nou pou fer?" Li demann so bann konpagnon enn ti ed, li aranz enn masjid, se sa mem ki vinn Masjid Quba. Se sa mem ki vinn Masjid Quba. Sa masjid la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer swalat ladan pandan 3 zour, answit li'nn bouze, li finn al azordi kot Masjid Nabawi ete, me selman sa finn touzour atase avek li. Se pou sa ki tou le samdi, ki li swa marse oubien lor so samo, li al fer swalat laba, li retourne. Se la ki enn bo zour li dir, selwi ki fer wazou kot li ete, e li al dan sa masjid la, li fer de rakat, eksepte ki li gagn enn oumra, enn oumra konplet. Sa pou montre nou valer de sa masjid la. Me pli inportan dan sa masjid la, se kwa? Se pa zis ayat Quran kot Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 9, soura Tawba, "ولمسجد أسس على التقوى في أول يوم أحق أن تقوم فيه." E masjid ki finn aranze lor taqwa lor premie zour, pli merit pou to debout ladan. Sa se ayat Quran ki trouv dan soura 9, soura Tawba, se kan bann la finn aranz enn lot masjid. Bann la se kisannla? Se bann ipokrit. Zot aranz enn lot masjid pou separ bann sahaba. Donk zot dir, "Ya Rasoulullah, be nou'nn aranz enn masjid, vinn fer imam kot nou." De la sa ayat la desann, "Ya Rasoulullah, Masjid Dirar." Vedir Dirar ki vedir darra, fer ditor. Sa masjid la pa al debout la. "لا تقم فيه." O Muhammad, to pa al debout laba. Li'nn fini konpran ki sa se bann masjid de bann ipokrit. Sa se enn ayat. Me deziem ayat ki koz lor Masjid Quba, ser frer, ser, se dan lakoumansman soura, sorry, koumansman dan Souratul Baqara, lor deziem sipara. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz "سيقول السفهاء من الناس." Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir kelke ayat apre, "وما كان الله ليضيع إيمانهم." Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer zot perdi zot iman. Iman dan sa ayat la pe refer a swalat. Ki swalat ki pe dir pa pou fer zot perdi? Se kan bann sahaba dan Masjid An-Nabawi, kan qibla inn fini sanze, bannla inn fini fer Zohar dan Masjid Quba. Zot inn fini fer zot. Letan bannla vini, tann dir qibla inn sanze. Zot, ki direksion zot inn fer zot? Zot inn fer Baitul Muqaddas. E isi, qibla inn fini sanze, bizin vir ver Makka. Ser frer ser, li koni, li koni, li koni. Ki kan nou pe dir koni la, pa parmi nou la, parmi bann sahaba. Kan to'nn fini fer enn kiksoz ki to pa ti kone par lignorans, to namaz konte. To namaz konte. Nou pran lexanp. Kifer finn ena tayamoum? E tayamoum, se parmi bann kiksoz ki zis oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn gagne. Se par sa sahaba ki ti dan vwayaz la, letan li vini, inn ariv ler swalat, li pena delo. Ki ou krwar li fer? Li debout, li fer namaz la koumsa mem. Li debout, li fer namaz la koumsa mem, li vinn Madina, li explik sa Leprofet, ayat tayamoum desann. De la ki nou al kone kan pena delo ki pou fer. Me namaz la, eski li'nn refer? Li pa'nn refer. Li pa'nn refer, kifer? Parski li pa ti kone, par lignorans, to'nn fer aksion la. Get bien la, li kone bizin fer wazou. Me pena delo, li fer namaz san wazou. Li pa'nn bizin refer. Ok. Ki ou pe rod dir par sa? Ki nou pe rod dir par sa, par lord Allah, ser frer ser? Imazinn ou bannla, qibla inn sanze, zot pa kone. Zot fini fer namaz la. Namaz la konte, wi, non? Be pou Allah inn desann enn ayat pou dir zot, "Wa ma kana Allahu liyudi'a imanahum." Allah pa pou fer zot perdi sa namaz la. Ki kalite traka zot ti pe gagne alor? Ki kalite traka zot ti bizin pe gagne ki nou'nn al fer enn namaz obligatwar dan nou lavi, dan lot plas ki qibla? Pou Allah inn bizin desann enn ayat pou dir zot, "Mo'nn aksepte zot namaz." Azordi, mwa, ser frer, mo rat fajar, bate vit vit al travay. Ti 5 zour mo'nn ale koumsa la. La, demin samdi, dizon, mo va lev enn tigit boner. Mo trouv li sinp, mwa. Mo trouv li sinp. Letan ou get mo bann namaz, kouma mo fer. Isi, enn namaz, e zot pa mem kone, vedir zot pa pou responsab devan Allah. Ki kalite sa inn fatig zot? Pou ki ayat Koran bizin desann, pou fer zot gagn trankilite leker. Allah pou aksepte zot swalat. Kan nou mazinn bann lexanp koumsa, ser frer ser, de la nou al konpran, ya Rasulallah, to pa'nn oule denigre nou, twa. To pa'nn oule denigre nou. Kan to pe dir nou, mem si nou depans enn montagn Uhud an lor, nou pa pou ariv enn pwagne de sa ki to bann sahaba inn fer. Kan nou aprann bann evennman parey, nou al konpran kifer Leprofet inn dir nou sa. Vreman, li ena rezon, ser frer. Vreman, li ena rezon. Nou kontign, ser frer ser. Se pou sa ki Sheikh Uthaymin rahimahullah li dir, nou dir ki selwi plis ena taqwa, nou donn li priyorite lor selwi ki ena mwins taqwa. Nou get la osi, ou kone terminolozi, bann term ki nou servi, li inportan dan din sa. Li inportan dan din. Get kouma sa savan la explik nou. Nou dir ki selwi ki ena plis taqwa, nou donn li priyorite lor selwi ki ena mwins taqwa. Li pa'nn dir li sannla meyer ki twa. Li'nn amenn kiksoz ki vreman ena enn diferans. Kone, parfwa zis ar servi enn term, ar servi enn term, nou kapav mank direspe enn dimoun. Enn mo. Nou pran enn lexanp. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Souratul Baqara, "Fa-asa Adam rabbah." Adam alayhi salam, fa-asa, fa-asa. Ma'siya ki vedir pese. Kan ou tradir ayat la literalman, ou pou dir Adam finn dezobeir Allah. Ser frer ser, nou kapav dir sa nou, Adam finn dezobeir Allah? Nou kapav dir enn profet finn dezobeir Allah? Kot nou ete? Malgre ki Allah kapav dir sa, li wi, non. Malgre ki Allah. Me selman nou, nou kapav dir Adam finn dezobeir Allah? Ibrahim alayhi salam, kan li fini kraz sa idol la, kan li dir mo malad, kan li dir sa mo ser, nou tou pe kone ki sa ler la, li pe dir bannla ot ki laverite. Nou kapav dir Ibrahim alayhi salam finn koz trwa manti? Ou kone ki ou pe al dir la? Kouma ou reponn sa alor? Enn sel fason, ser frer. Ou kone dan ki fason? Ou dir, dan sa moman la, sa profet la finn fer sa ki mwins meyer konpare ar sa ki meyer. Enn profet sa, ser frer, zame ou dir enn parol parey koumsa lor zot. Ou dir, Ibrahim alayhi salam, dan sa moman la, li'nn al dir sa ki mwin meyer, ki li'nn al swazir sa ki meyer. Adam alayhi salam finn al fer aksion mwin meyer ki sa ki meyer, linn al kite, linn al koste avek sa pie la. Parski nou pa lor enn daraja pou ki nou dir Ibrahim alayhi salam inn koz manti. Pou ki nou dir Mousa alayhi salam inn touy enn dimoun. Wi, dan koze, ou kapav dir, wi, Adam, wi, Mousa alayhi salam, to finn tap li, finn tonbe. Me selman get Allah subhanahu wa ta'ala kouma separ li. Mousa alayhi salam, zame so kout pwin finn touy li. Me kan linn tap kout pwin sa dimoun la so latet, inn tom lor enn ros. Kan linn tap lor ros la ki linn mor. Wi, ou pou dir mwa, letan linn tape, ou al fer lanket. Me selman pou montre nou ki sa enn profet sa, pa permet twa pou dir sa ki to oule. Al enn mo de lafin, ser frer, ser, parski nou deza dir sa lot plas, zis pou rapel noumem. Dan Hajj, Hajjul Wada, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena so bann samo, e li finn fer Abu Bakr radiyallahu anhu vey enn ladan. Abu Bakr radiyallahu anhu finn donn sa enn garson, enn zenn garson, enn ghulam, koumsa mem ena li dan hadith la. Letan finn ariv ler Maghrib, li pe dir avek Abu Bakr, "Amenn mo samo." Abu Bakr radiyallahu anhu kriye garson la, garson la vinn koumsa mem. Li dir li, "Ki'nn arive?" Li get Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir li, "Mo'nn perdi samo la." Pa li pa dir li, li'nn perdi samo la. Abu Bakr radiyallahu anhu tap li. Tap li. Li dir li, "Mo donn twa enn sel samo pou veye pou leprofet. To perdi li, si donn twa plis ki sa." Si enn Abu Bakr pe koz koumsa, ki'nn ariv li, ser frer? Inn ankoler. Dan ki li ete la? Dan Hajj. Ki ena lor li la? Ihram. Li'nn tape, wi, non? Leprofet pe get sa. Kouma nou ti konn hadith la? Fode sa inn raporte la. Get kouma sa raporte aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe get aksion la, li dir, "Yadribu Abu Bakr al-ghulam." Li dir, "Get sa, Abu Bakr pe bat sa garson, sa zenn garson." Li dir, "Bate li." Ok? Imam Bukhari, rahimahullah, li amenn sa hadith la aster. Li amenn hadith la la. La ki nou konn listwar la. Me selman, ser frer, ser, lakoz sa kouma sak fwa nou rapel noumem, get diferans ki ena ant nou ek bann la. Ou kone ki sapit li amenn sa hadith la? Li dir, "Bab yu'addibu al-muhrim al-ghulam." Li dir sapit kot enn kikenn ki dan leta ihram pe montre adab enn zenn garson. Li pa dir bate. Pourtan, hadith la, kan li pou site anba, ki li pou site la li? Parski lemo bate servi par leprofet. Ya Rasoulullah, twa ki'nn dir bate. Me mwa, antan ki Imam Bukhari, mo pou kapav dir bate? Li pa dir bate, ser frer. Ki li dir? Li dir yu'addib, adab, pe montre li adab. Sa pou montre nou lor enn term ki nou servi anver enn kikenn ki ena daraja. La ki nou al konn lerespe se kwa, ser frer. La ki nou al konn lerespe se kwa. Donk se pou sa ki nou pa dir, "Sannla li pli bon ki twa, sannla li meyer ki twa." Dir li enn tigit kote taqwa plis par bann kalite di Koran, lakoz sa ki nou pe met li fer imam, e non pa sa dimoun ki nou pa pe dir, nou pe dir li plito les lot la fer, ou dir nou fer li santi enn imiliasion. E parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann hadith ki avek nou, se kwa? Se, kouma nou ti dir, enn de bout pou vini konsernan imamat bann madam, se ki li permet enn misie li fer imam pou tou bann madam. Wi. Li permet, kan nou pe dir permet la, pa aster bann madam koumans fer, on dirait, enn fors viv lel feminin, nou bizin imam, nou fer imam vini depi, to ve dir letan. Pa tou kiksoz ki permisib, to fer li vinn lalwa la. Me nou pe koz lor permisibilite la. Ki nou pe rod dir par sa? Demin, parey kouma nou abitie, dizon nou pran lexanp isi, pou ler tarawi, tou fini reyni, kouran koupe. Bann-la vini mem. E nou ena hafiz isi. Ki nou fer? Hafiz, al lao, fer to bann rakat pou bann madam lao, les anba swiv anba. Sinp. Kifer ou dir sa? Prev la devan nou. Li trouv dan Bayhaqi, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ti pe ordonn bann dimoun pou debout pandan lanwit di Ramadan, li ti pe met enn imam pou bann misie e enn imam pou bann madam, e hadith la raporte par Arfaja Thaqafi, e li dir, e sete mwa imam de bann madam. E li dir, e sete mwa imam de bann madam, pou montre nou, ser frer, ser, ki ofet li debout kom imam, li tousel misie, e bann madam alaryer. Kouma nou dir, kifer nou amenn sa permisibilite la? Si demin ariv nou sa sitiasion la, nou kone kouma kouma rezoud li, parski kouma nou dir pou vini, vini, parski si nou dir zot ale, ena konbien misie osi pou bizin ale aster? Parski ena pa'nn vinn tousel, ena konbien misie, non. Ena hafiz la, al lao, to fer imam, to fer to 20 rakat, to 8 rakat, answit to desann, les nou bann misie fer isi, sa pa fer okenn inkonvenian. Parmi bann dernie kiksoz ki nou aprann, ser frer, ser, si imam pe tarde. Si imam pe tarde, wi, dimann bann gran parmi nou. Ki Allah gagn pitie pou li, kan Imam Bihari ti pe tarde. Ena pe riye, zot kone zot, 1h05, pou bizin kontign atann selman. Pou bizin atann la. Ena kapav dir, non, ou pe egzazere, pe egzazere. Eski ou kone lalwa din sa, enn kikenn pa gagn drwa debout kan masjid inn fini fixe enn imam? Kan enn masjid inn fini fixe enn imam, imam sa inn al twalet, pe fer wazou. Non, 21h24 la, 25, bizin debout. Debout touzour, nou get twa. Debout touzour, twa. Kan bann dimoun fer bann aksion koumsa, lontan kouma ou dir, rant dan zorey drwat, sort dan zorey gos. Aster li pa gagn letan rant dan zorey drwat la. Kot li pou sorti alor? Parski lalwa din dir nou, kan enn fini fixe enn imam, ok. Demin nou gagn nouvel, imam pa pou vini, imam inn fer enn ti retar, imam, ok. Me sinon, nou, nou kone Zohar, parol Allah, li abitie vini. Masjid isi, mo pe dir ou la. Kontign atann ziska 1h05. Ena kapav panse pe egzazere. Pa pe egzazere sa. Lalwa din sa. Lalwa din. De la, si ena enn kikenn ki alatet, li permet ki li dir enn lot, bon, debout alor. Selwi ki alatet la ki dir sa la. E non pa demin imam pankor vini. Ale, sa fik debout twa zordi. Ki twa ki desid sa koumsa? Non, parski fer nou, dan nou kiltir, nou abitie koumsa. Dan enn masjid, si imam inn arive, dir ou kouma ariv 52, ou trouv bann la koumans drese zot. 55, zot fini le premie saf. Zot, avan tou, zot pa pe kone, zot pa gagn drwa debout avan imam. Sa, inshallah, vini devan, ha. Tank imam pa debout, ou pa gagn drwa debout. Parey koumsa mem, tank imam pa vire, ou pa gagn drwa ale. Sa bann regleman ki pou vini konsernan imam mem, inshallah sa. Me avan imam mem debout, to'nn fini debout, to pe dres saf, twa, kouma to fer sa, twa? Donk, apartir de la, ser frer, ser, tank imam la pa vini, nou pou bizin atann. Ou bizin pe gagn tar. Sa nou pa pou rant dan tou la. Me sinon, se enn regleman din. Lalwa la, li vinn kom kwa aster, si inn arive selwi ki alatet, sa ki nou, nou dir moutawalli, li pran laresponsabilite li, parski li parmi bann ki'nn fixe imam la, li gete, li dir, ale, debout twa alor. La, a se moman la, li permet. E non pa lakoz imam fer enn ti retar, sa ki oule, li al debout. Raporte par Sahl ibn Sa'd, radiyallahu anhu, li dir, أن الرسول صلى الله عليه وسلم ذهب إلى بني عمرو بن عوف ليصلح بينهم. Le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti al kot Banu Amr ibn Awf pou ki li rekonsilie ant bann la. Finn ariv ler swalat, muazzin finn vinn kot Abu Bakr radiyallahu anhu e li finn dir li, eski ou pou debout kom imam afin ki mo donn iqama? Bizin demann li, a. Parski ou kone, dan labsans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou lord retourn lor kisannla? Sa se laprev ki selwi ki alatet ki pran desizion. Me selman li, li'nn al dres ar li, li dir li, si mo donn ikamat, ou pou debout imam? Abu Bakr radiyallahu anhu finn dir li, wi, mo pou debout kom imam. Ser frer, ser, swiv hadis la bien aster. Alor Abu Bakr radiyallahu anhu finn koumans fer swalat kom imam. E le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn pandan ki bann dimoun ti pe fer swalat. Pandan laksion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn rant ant bann mousalli ziska ki li finn debout dan saf ansam avek bann dimoun. Li finn debout dan saf avek bann la e bann la finn koumans tap zot lame. Pa tap lame koumsa la, hein? Atansion, nou pe tap lame koumsa la. Non. Kifer zot pe tape? Parski zot pe fer li kone le Profet inn retourn parmi nou. Dan namaz la mem la. Apartir de la, Abu Bakr radiyallahu anhu ki pa ti abitie get par deryer dan so swalat, me kan bann mousalli pe res tap zot lame an kantite, li finn vire e li finn trouv le mesaze d'Allah deryer li. Dan namaz nou pe koze la, hein? Kone, parski kouma nou dir, lor evennman ki bann la bouze dan namaz. Parey kouma sa sahaba ki ti fer namaz deryer le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer enn long sijda. Li dan sijda. Atann, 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 pandan 5, 10, 15 minit. Li vire, li gete. Apre li refer sijda. Wi, li mem li dir, mo'nn leve, mo'nn gete. Donk, bazan lor evennman. Abe, mo pe fer swalat, zame inn arive sa bann la pe res tape. Abu Bakr inn vire gete. Sa se parmi bann kiksoz ki montre nou dan bann sitiasion inportan, imam pou gagn drwa bouze, wi, non. Imam pou gagn drwa bouze, ser frer. Letan li vire, li trouv kisannla? An dot mo, kan Leprofet inn rantre, li vinn kot sa, li vinn par devan. Li vinn par devan. Ou dimande ki fer? Lemesaze d'Allah finn signal li, res dan to plas. Tou dan namaz mem la, inn signal li, res dan to plas. Dan sa moman la, kouma li trouv Leprofet signal li, Abu Bakr radiallahu anhu finn lev so de lame e li finn fer eloz Allah pou seki Lemesaze d'Allah finn ordonn li. Ou kone ki ete sa, ou debout devan enn profet? Enn lokazion la. Enn lokazion. Me selman, ser frer, ser, kouma li fini dir Alhamdulillah, li reatas so lame, li kile dan namaz. Li kile. Answit, Abu Bakr radiallahu anhu rekile alaryer ziska ki li finn debout dan saf e Lemesaze d'Allah finn al par devan. Kouma nou ti dir ladernie fwa, zis Imam Mahdi rahimahullah dan sa oumat la ki pou debout devan enn profet. Abu Bakr radiallahu anhu inn al gagn lokazion la. Linn fini gagn permision la tou. Me selman, malgre sa, li remersie Allah. Me li kile, ser frer. Li kile. Li les Leprofet. Donk sa se larezon ki fer Leprofet inn vinn dan premie saf alor. Ki larezon li vinn dan premie saf? Parski antan ki enn profet, namaz se enn ibada, se par wahi ki Allah fer li al pli devan, parski pou ena enn evennman pli inportan ki debout imam la la. Ki evennman sa? Pou ena enn evennman pli inportan ki imamat la. Get evennman la kote, ser frer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn terminn salat, li finn dir, "O Abu Bakr, ki finn anpes twa res dan to plas kan mo finn ordonn twa?" Tann sa repons la. Li dir, "Le fils de Abu Quhafa pa kapav fer salat par devan enn mesaze d'Allah." Subhanallah. Get so imiliasion dan li. Sa imilite ki ena dan li la, li dir li koumsa, enn zanfan kouma mwa pou debout devan enn profet. Linn servi nom so papa. Pourtan, tou dan Banu Hashim la. Tou dan Banu Hashim la. Tou Quraysh la. Kouma nou kone tou Quraysh? Parski li vinn alatet apre Leprofet. E personn pa kapav vinn alatet de kalif si li pa enn Quraysh. Me selman, ser frer, ser, li pe rod montre li, "Ya Rasulallah, zame mo pou fer enn aksion koumsa devan twa." Li dir li koumsa, kouma mo pou kapav fer sa? Pourtan, linn fini koumans so salat, wi non? Linn gagn permision la, wi non? Linn gagn permision la depi Leprofet. Ki kiksoz anpes twa? Me selman enn sel kiksoz. Ya Rasulallah, touletan to res. Si a sa pwin la, ser frer, ser, bann la ti ena lerespe pou Leprofet. Imazinn nou aster dan nou kour de lavi. Kouma nou dir, "Ayo, sa hadis la." Non, tourne sa hadis. Konbien hadis nou zongle koumsa nou? Konbien hadis nou zongle? Ofet, nou pa pe rann nou kont se parol sa profet la, sa. Konbien nou fer koumsa? Konbien sunna di profet sallallahu alayhi wa sallam kan dir nou, "Ayo, sa sunna sa, tourne dan so lepok sa, bann Arab sa." Konbien nou fer koumsa nou? Isi, li pa'nn oule debout devan Leprofet dan salat malgre linn gagn permision. Azordi, mo fer mo pasion pas avan laksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, sa ki mo fer, ser frer. Sa ki mo nafs oule, mo fer li pas avan lalwa di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou terminn la mem pou azordi, ser frer, ser, e definitivman, kouma nou abitie dir li, lot semenn, se enn konze piblik, se pa nou konze la. Me selman, kouma nou dir dan nou kiltir, kan ena konze, ena bann frer, ser ki sorti, deryer li fer enn pon, vandredi, samdi, dimans. Donk, prosenn fwa ki nou pou zwenn, se vandredi, le 9 novam, inshallah, apre salat Isha. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.